Liana, se, amta kochata nine hoi mira inuraga lana lankhiba tare. Dinesna, laugi lausano, ai mogi wa khangde, aigidi nang fangaga loire. Liya yamna sauna. Yumsida changjapam lauduna leibane, tola tarabani siro nangise. Nangna hari makai yarni senine, nangna khalibo. Aduna usitrine natra. Yumsida aina changjapam lauduna leiribase. Aigi jajonge haiduna leibanate. Masi somna khangma fai. Aibu nagi mita laifadabi oinu ubra. Dinesh Liyagi mahu puraba kallaba waising adu tabada thamoi machitana kari. Mana nongmata khaludaba wangaktani mana hairagibase. Thamoi digi farakpa aseng manungsibase magi mafamda chandraba aigi senglaba nungsibabu mana lana paktopirabadi. Karibu hairuni karisu haiba ngamjada mana punsigi paigi haina khanjaruba khudangdu tamna thadorei adugairei. Ayamna lankre. Aibu muktangdi ngkpiyu. Nangi ngkpiraiba wahaidu tajaraga nangbu thamoi sengna nungsijarubagi aigi thamoise lonthokdaba magum leiba ngamnaba pangan hapiramo. Adubu nangna aigi nungsibabu masa khangbirakpa numita ai ngaigeko. Liya ngangkhi ngangthuraga nungairatre masu nungsidabadi nate nungsiribani. Magi thamoida fauriba nungsibase kanadasu uloi haina lepkhibana nungsirabasu karisu pailejadabana khangsanadabida nungsidaba saduna leiribani. Adubu mahaksu magi khuthadorakpaduda hanna yengamda chatki. Sakhi mangonda famduna leising adubu thawai tana yengzari. Maithongdasu haraubagi mami tai. Somdana tainafam khangdraba angaubadu tafam khangda kaduda kochachali. Thamoidusu kari taurabano khangde. Tasengna nungsibada ngauraba thamoi haibadura khangde. Fathaba ngamda chongni miyondusu. Macha oiba kayana khamthengna waraba matamda mamada wakatchaba amadi awa nungai watana famsi mamani. Aduna masu angauba thamoidu fathajaba ngamjada leiringaiduda thamoiduna wahangsu lepa leita hanglakli. Mahaksu kanarare khanduna mamabu thirei. Dineshna, Mama! Mama! Mamabu kaukawduna mapanda tholei. Karino adu kanna kauridubo? Ima, nacha yamna ware. Asi hairaga angang machadawna mamabu konduna kabli. Mama oibi kayana fana sauduna inthoklabasu machasingi awaba taraba matamda mama oibisingna karamna khangduna leiba ngamgani karamna harau harauna leigani. Kaidaragi chabu se imada sengna hayo karigi kablibano nipanaba. Ima nupadi thamoi pandabra nupi khaktara thamoi palibase. Sakhi yamna nungaitana. Hoine ichana haiba loina chumine. Adubu haiba paudubu fajana tamudana imada. Ima nachana yamna pamjaba pasa amakhakle. Adubu lairaba nachana karisu pamde. Ima nacha sirabasu yare. Adubu ima mahakti nakna ifamdagi lapkre. Adugi ore ichana kablibase. Ima waigeta. Karigumba nangse iroibai traina khalo. Miyoi kharana nangbu chaurabai pa amada langthare haina khalo. Nang siba kibagidamak nakhongduna kaubani khangde nakhutuna thinbani khangde angambu paisisnaduna kangfantamna laoidro. Adugumna ichana pamniba posakto fangnabona hotponarabadi fangdaningai leite. Ima nacha honagani nacha honabale poye. Asumna numitusu haukhre. Liana da ai ngasidi kainom taige. Hayo amata nate lising hayo nangna haibada tarage haiduna ngairibane. Da ai nangbu thamoi sengna nungsiye. Pangan sunbi nupigi mapokta poglubana nungsirabasu nungsidaba saduna asukuibase thamoida fumdana lakpane. Asengbara nangna haisiba? Mane asengbane aibu thajabiyo. Ayamna nungai ngasigi asuk nungaibase amugana lakane haiba ai thajadi. Ada aidini hoida chaluge nungaiba pause tamuge. Asi haiduna yamna rauna chatki. Waga haiba nangauba janate
Liyasu chatkribadudha mamit kuptana ngayag yengjay. Aduga mamaydu laythorakpada sakhi yamna sauna leptana lerami. Adu bada liya khangpre khangi. Adubu karisu haibadi ngamjada mangaktu luktaduna lay. Mara layrabi magumna migi mapot huralubagum tumina leptana lay. Sakhisu asauba magaloinana nong taramdaigi khakpalaubagum tawduna harai. Hai, Tongambi, nangda chapikro. Nang laybadagi nungsisanana layminaram imungse. Ngasidi kangkong sare. Kaisu laytabi nangna aigi imungse. Izat soonnanabasu sinbasay. Nangi kari natik layduna aigi mayukta lepano ha. Liya kabladuna. Nine, nachana kari soikrabage. Soikhiba lankhiba yaorabasu nacha sendokjage. Aina yumsida laybada yamna yelabra. Imungsigi izat sokadaba layrabadi ayumse thadokduna chatkige. Nangi papchelaba nachinduna ingonda nine kauba natiklo. Hui chawna biyolaga mapudon silaga chikpa. Aidi nahan kaibu khanbu khaludena. Nangdi yamna ngamina. Nupiyuraga ikaiba du khangdaba. Natikna pachadana awangba thaksu pami. Aigi chasanadasu langthai. Liya karisu haiba ngamjada tumina kapli. Masagi marani kanjaduna. Sakhi makatarai. Nangi oktabigi liseto imung sidadi yaroi. Nangna fana aigi chabu khudum chanabo narabasu mama yema ichaw chawna leiringeda madukha oitoi. Naram chatunane namadunasu untopiramido. Liya sumtarambadagi taba ngamlaktre. Atay nganglabasu fanathina chayrabasu karisu khande. Adubu apopi mamabu mina panduna ngangakpaduda Liya thamoi sona kabladuna. Nine pana chainingba ngangningba lairasu pena ngangbiyo hairimba kai pakchabi awabana aigi saruk oiduna laglaba punsini. Adubu nine apopi mabudi panbigano. Aina palle nang kai toge habano nang aibu fuge hairo. Nine nachana kaya mulalabage thamoidigi farakpa senglaba nungsibabu apangmi nachana ikai khumnarure nachabu ngkpiyu. Karigi ngkpiba kanagi cha nang boigi icharo sumnatangi changjabam biruba miyoibagi minungsi yingbiraga nangbu yumsida thamkhibane. Aduga nandi oktabiyurame. Nang asidagi yumsida laibiyaroi. Yumse thadokduna yamna tuna chatkibana rangi afaba oini. Nine nachabu nungsibiduna yumse thadokduna chalo haibadu tangdi haibigano. Ninde ai lale aibu ngkpiyu. Ayumse thadokduna kadayda chalo haibano. Ninde aigi changjafam leitiye. Aibu kadayda chalo haibano. Ai nangi watage haibanate. Chatkro chalo yumsida nangi changjafam leite. Asiyaiduna liyabu mangakpaiduna ili. Nine ai laleba ai matung manau tawzari. Nine ayumse thadokduna chalo haibadu tangdi haibigano. Kaidorage chicha. Asi haiduna liyabu masanomlaga hagdokpi. Liyasu gyalai. Masadusu thakthakni humangnasu loire masado. Mirana cha kaidorage se gyan tarabo se isingje kara thakchalo. Asi haiduna ising glass ama pi. Liya ising glass adu lauduna thai aduga rai. Be chiche kasu tawdiye. Asumnanidu ahingdumadi tumnana nongankre. Mathangi yukni Mira amadi Dinesh mangonda famduna wari watai sanari machin mopado. Denina nupa nang lairo lao chango manungda famuse. Yarnida sida adum famage. Mamitu Mirada mundi yengse aduga rai. Chan kayage dadena nangbu koibaga chatningdra achapoka chaningdra. Chaninge dadeni. Lao adudi aside chalose aduga achapot ahauba leibige. Hoi yae dadini asi hairaga mabungda mu onsilaga da ai dadini gana chaluge ko. Denisu hoi chalo ado tuna de lau ko. Denina ala oi yare ba wati dawle no chata werdi kok chala koi no khongde adu ngang leime. Deni wakal da khali masi soirasa nachanupisa nungsibai haibidrabanina. Mirana dadine lao chalase
Deni khangpre khangi adugare ha hoi la chalase asumna ni do chatminakre numidangi matamni Lia chakloreduna mira buthiri Liana bem o bem o singang sina amukadai da chatkra koikawe kauna leba numidang sida asida chatkani haiba swairamde Sakina Bema atombidubu udene kai chakani hairamge khangni ne aingondadi kari swairamde o adudi ibungoda amuktange Asiyaraga machabu danaba korai Ibungo nangbu tabro Dinesu taraduna Oh imataye Asiyaraga masu makada kumtharai Koino imana numidang sida urau tharaoiduna Hai nachanupido kadada chatkani hairamge asuk thengasi pao yumda lakani khangde nang amukta kadada legi yengucho Hoi ma Asiyaraga magi kada changi Asumna lairinge kola malai kola du paikatuna Hello Denina Bye Ai nupi chele aseng baira Mane aina mu fagi tawkidra Kai lamdege Nangde khoi gase khangandabi thabak yamna tawrami janina Kai dena da sungnung he nungsinadana cheline aduna kamaina farira Mane Nangdi nupi ranba chali boire nan makhe yare lepo nang wai Ada yam luba problem ama leire Kaino haise adubra aina cheliba nupise noina chanupidune ha nangido usitira aidi kabu kawrene nangna ngasai achapa lebige haiduna puthokraga nang huranba kaigina nangna adu yamna chobrida adu yamna angang oiriba angangduda nataba mi yengyore nang haisini nang shini asiyaraga kola du kathali aduga makada kumtharai Hoi ma imau Kaidawragene nangna mu koilau lauriduna Ima akoi chando chenkre Kare nangna haridubu asengbaro Madi kanada cheliba Denida Kaino haisibo asengbaro nangna harisibo Hoi amu phagi tawkhidra Asiyairamlaga masu magi kada changkre Liana Kaino nina Deni haise sida he lakpada natra Mane Aidi karam thogaba Somdana mira kanna kapi Denina Yaribase toba macha Ai nongan bago tinbigeba Mira kamna Pakhang sari nupi phangdaba Nangna natra ai mamaga dadagana phubirani ba Yes aibu nupi phangdaba kaina Phangbai natra nang laurise khangaba Aina ibungne na khalaga Nangna ibu Asiyaraga wawa kaptharai Denigi mama machan atay mayamdunasu kanna themjinbiri